whawhetai kia sihova ai ngahi pure a ngā katoa. Whai hono whakamalo he ngahi whahinga. He koe te ofa kia te tautalua ku fu kaukaua. Pea koe moondia sihova o ku tae ngata. Hallelujah. Whatulau atu kia kula kawatoa. Pea mo tapa mo hata whanua. Whatulau atu kia whinei ki whaiwhekau. Reverend Seneti Fiusati ka mo hata ki lotu. Whatapu ki he whahu. Koe tau mua e aho koe ni. Hola ki ha mea, lava ke aho toki tau e sinia. Pea pehe ke ngahi, mehe ki tanga ko toa pehe, oi ki tahi le birthday. Whatapu ki a whiusa toki mo ngahi tamai. Pehe ki si ngahi wha, miri wha e ko toa pehe, hola ki ha mea sisi. Whatapa wahi ki hongo mātu a. Kolini mo Emeline toki ta mo mo family mo ngahi maheni ko to ape Isa to mo ke poke mawahe fanga mare ko ni ke fata mawahe ke ki ta hine ko ne fata ta hai ki ta tolo he a ko ni hola ki ha mea lava ke aho Christina toki junior ko endi ho aho ko aho e tue vale a tama. Ko aho, ko tau mai ki tau loto mo whakawhitai. He ko inaslo o e kāto anga mahanga o i kuna kafa. Ko hoa usia a e ua taha ko whailonga i hai taranga fuaka kato. Pamoho i kuna kafa. Ho Bachelor of Human Services. Ko whailonga ia o i whailau i kuna. Toko mua ki whaua te whatapuni ki sola mo hapulangi. O ku te ahia i kātoanga e kini. Tala mo ka pui pa pui ange he mo whina mo atu ani. Ka tala mo o ki whainga marien ki tōhe ni wakai. O whatau lama i e whahoko e tau ngahi polkalama ki whaihik o tua. O i kātoanga teke langi. Pe mo hola ki ha mea lama ki aho toki junior. Ko kua ko sao peti wheki sina. Ko gulele mai me niwa whaau, foi malau. Holanga mamau, esa salo te, tuli ki tau langa o tulei. Pa mo hamaka o tua, tōko maafu. Pe iloa ia ko longo, ko he mea moho. O kau takai whala ki he taunga peka mo i tōko pauwalu. Welcome. Tēnā koutou katoa. Tau taritari lelei moa. A hola ki Haamea Junior. Pamono Bachelor of Human Services, majoring in youth work. Is a graduate of a accredited, are often eligible to advocate for people, social advocacy, and for well-being of others. Holasi'i, the most challenge in all workforce is how you work with people who don't have the capacity in living, but you choose a pathways to take that challenge. You will inspire young people, and you look deep and beyond to make a difference in every aspect of life. And you here, you done to fulfill God's call in your life. Tau tari loto fia, a lava mea ko i kōrai e hola ki ha mea lava kei aho, Christina toki. Aki ka taki ka mu lava haki o lunga, ki tau tari a hola ki ha mea. Pamene o mātu a, Kolini mo Emeline toki.
vai. Kona kona e vai e loi mawai. Kona kona mo. Lia mo kia mari e. Every girl grab a man, every man grab a girl, every girl grab a man, no, every man grab a girl. Why did this separation in the land? Every man move to a girl when dance a go. Every girl grab a man, no, every man grab a girl, Chucky jam jam, girl singing keep on a bad man. Jump on the stage, me on the bands man. Man and woman, that's so dance all fun. So remember the days of Puchu Bantan. Shabba ranking of them say man and woman. Hey, have a man up, so you turn every girl to a man, every man to a girl. Girl grab a man, no. Every man grab a girl, no. Every girl grab a man, no. Every man grab a girl. Why be this separation in the land? Every man move to a girl when dance a go. Every girl grab a man, no. Every man grab a girl, Stucky, stop. Pamalo atu. Kataki DJ. Te tau hoka se vaini ki he konga uluaki. Ai koe konga mahu inga ia o e whiohi anga koe ni. Ko kolea te whawhaea e a hola kia mea. Ave lewa hola ki hono mea anga. Kai kamata e lotu tau kwa kii. Oi aho koe ni. Kata kai atu ha nofu anga hola. Pamalo atu. Kai whai ngā maari e ko ni ko Kau whamole atu lotonga o kei whanofnofo ai mea anga hola kia mea junior. O ko o ata e tāltāri loto whiawhia whamole loto whamalo. Kia te koe whaiwhikau Reverend Seneti Fiusati. Kau hi ko o Hagalele. Kagetari e kole. Kau hi ko e tau whana tama koeli. Whaiwhikau Seneti. Nai lahi ngai whatongia. Kana ke loto lele ke li akia. Ka ke lama mai ki ta kau ngā kau whata. Mo ta ka whata. He maalali. Ai kuna ka whakawa. Mo talango fua mo whai e hola ki ha mea. Junior a koe. Pako wha malo atu. Ko lea teneti a te whainga malego ni ke whakakato. Ai polka lama mawahi. O e lotu mawahi e tau ata. A pehe whoki ki e matai tohi. O hola ki ha mea. I would like to acknowledge the presence of the Holy Spirit in our midst. I would also like to acknowledge distinguished guests, members of both the family, friends, sisters and brothers in Christ. I welcome you all in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Whakawhita ki he o tua he e kulele ia. O tolonga o taingata ni ngahi alofa. Pa utu o mama. Ko tau kau he lau he ahoni. Ko tāpua ki loua. Ko tau ki family. E he mafi o e o tua. Pea koe haha mea e whai. Ko whakawhita mo whakamalo.
Mo whakafoki ki he eiki ai langi o ona. He koia kone o mai e ikuna, mo e nofo ke he tau ataina whakawholofola. Koia koe aho e whakawhetai, o tau whakafoki ki he mafi aho no koloria, ka take punake. Whakahaaki e ku whiawhia mo e ta whiawhia, he lava mea, ai ki whewhine, na e huwhia mo lotua, i he tokoni ai e ki tau hiwa mo a he ki hiwa manakoa o e whonua. Ko himi taha whaa tau hiwa peha vesi e ua, ke au ki langi e tau whakawhetai. Eiki, ko e ofa a au ko moana loloto. Pea ngā lohifo ki ai, e ngahi a ngahi a. Pea kua ufi ufi, e ku kovi kotoa pe. Eiki ko I he vai hok sino, pea vai mo loto. E pou he taulani hok lau maari e hori, pea wongo I o ilo, ai ofa e ne taingata. Ki koe wholofola, koe koloa ke res whakalangi ia, te tau awe ki a hola haa mea, Kristina Toki. Koe ni e mau mea ofat ma au. No mipa wahe ono vesi wa whaa ki he waono, ko hono whakalea eni. Ke tāpua ki I mai koe e siho wā, mo ne tau hii. Ke whakaholo mai e sihowa hono fofo ngā ki a te koe mo ne alo ofa. Ke hangai fofonga mai a sihowa ki a te koe mo ne atu ai merino. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine on you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. Palo veape, vahe tolu ves uraki ki he nima, koe akonaki e ni. Tama, owa e ngalo e ku akonaki, kai tau e holoto e ku ngahi tuu ni. He whakalahi ai ki he mea o ku ke mau aki ai nofo fuoloa, mo e ngahi tau mo ui mo e tuu maari e. Ke owe mahu I mea te koe ai anga ofa mo e whai mo o ni. Hai kia te koe ki hokia, tohi ki naua, ke tohi anga o holoto. Proverbs 3, verse 1 to 5, my child, never forget the things I have taught you. Store my commands in your heart. If you do this, you will live many years, and your life will be satisfying.
Never let loyalty and kindness leave you. Tie them around your neck as a reminder. Write them deep within your heart. Then you will find favor with both God and people, and you will earn a good reputation. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your understanding. Ko whakamalu he tala whakatapu kakato, hau whaki. E he tokotaha, ko ne whakanofo whihi angani. Piau tuku mua ke kawhataha atu, mo whine motu anu. He o whonu whia hau lau maari e. Pia ko whonu whakawhetai ki he eiki he aho peheni. Na aku nofo pe, o ana ua ki ha aho peheni. Pia woke ko mana ai eiki. Ko mana ai eiki kolopuku. Ko mana ai eiki tapa. Pa uto o wawa, maloho mau lotu. Koe aho enio e katoanga mo i whakawhetai. Hola ki ha mea. Kai ke hato mea maalunga haki. Ke mo whi au tu ma koe wholofola. Tene whakamama holoto. Tene poupou koe. Ka ke kai kuna. Tene puke ho mo ui. Ke mo ui manatu ma uai pe. Koe tāpua ki. Koe mea e o mai e Sihova. Pea koe ikuna. Koe koloa ia alangi. Pea aku mau hao whaki. Ke whai e tau teke langi o tua. He koe ikuna e ahoni. Koe ia na e tuu ma aho. Koe ia o pehe e mau o whalahi atu kia te koe. Hola ki Hamea Junior. Kai ke hato e mea. Talu e mau whanongo. E whai e katoa ngani. Mo e mau lotu ke eiki. Ke hoko e ahoni. Koe aho e langi ai eiki. Pea toi tāpua ki koe ka hato e ngahi monu ia ke he. Malo e talango fua. Malo e whakaongongo. Koe pare e talango fua. Whanau. O yongo family. Koe pare e talango fua. Koe ikuna. Pea mo fia. E tamai ta ngata. O whonu whawhetai ho maulau mari. He koe ngahi keresi o nofo ko e ni o ku ikai kumia hawhare koloa. O ku ikai mauia hawheitu I mamani koe mea whoaki o whai ai a Fiona. Pea koe ho wani o ku whiongo aki ho maulau mari. Ai ngahi kupe kau aki. Kua whau me iai ai ki whewhineni. Koe mau mea ai no whai he ahoni. Koe mau katoa ngā whakawhetai. He uki kai lava he siliva mo e koula ke whakahaua tuho mau lau mari. Koe lau mari e pe o tua I a tek mau tolu. Koe ia tene whakahaua atu. Ai whakamalo ai ongo whamiri kia te koe. E mau whia au koho koe wholofola. O to whakamau halahe ahoni. Neongo e whetoa ke nofo taimi. Pea neongo e tō mui ai taimi. Ka he ikai lava ke tuku e mau katoa ngā whakawhetai ni. Malo e ke o au whia ki whewhineni. Nei e ngahi ahona e aio ahona e ngahi ahona e whaingata a ia. Nei e ngahi ahona e popo uri. Ka e whakawhetai. Ko e pou au mo e pou mama pe ai a Fiona. Ko lava e ulaki laka ngā malo e talango fua. Ka o whia mau pe ke talango fua ke ngata anga. Pea aku mau kore atu eiki. Ko mau wongona. Pea ko mau tuku atu. Ai tāpua ki whakaelone. Ko tāpua ki ena e ave maa Isleri. Ko tāpua ki kakai ai a Fiona. Ka koe ahoni ko mau hoko koho kakai he ko mau mui ho takawhalu. Pea aku mau kore ke whoaki ange mai ki whewhineni koho mau tokota. Pea ke whakamonu ia I ene tuu pea mo ene tautu. Whakamonu ia he ne whaifatongia. E ne fie whaifatongia ki hakakai whaingata ia. Whakamore eiki, tuku ke noo. Pea ke hoko e tāpua ki loua. O e mau e tau a tāina o e a Fiona. Ko hame aia. E waka ope hono hala whono ngā mo e a Fiona. Tāpua ki na ia mo si e neongo mātua. Malo e whaifatongia lelei. O kui heni e mehi ki tanga. Mo e hau eiki o ongo family. O kui heni ki mautolu. Ko e ngahi ni mga ue ke whai whakataha whakamaloni.
Pea mau tau tapa, tapa kina ma hola ha mea. Pea ke tari e mau whei lau whakawhetai. Ko e uma aki e mau whia kai te ke whewhonga mai. Ko e mau amanaki na mau kore ke tau mua. Pea ke mua waka. Ka mau whai wholau he whia lahi he koe opai ai a Fiona. Ko e ngai kupu e, si whanga kui, si whanga tuonga ane, si whanga tamai, me hikitanga, kotoa o mau haoni. O atu ho mau loto ko whakawheta e ka mau kore. Tuku mai ho tāpua whakaelone, ke whanonga mo i kaunanga ki he ngataanga. Toi ngai whatongia o e pōni o mau whakawhei ho lau maari e ma oni. Ke loto i ho mau loto ngā ke omiha whia. Pia fofonga mai ho fofonga. Ki he kātoanga o mau whai. Mau whawhoke atu langi, whoke atu e mau mo ui. Whaka mo atu ai ki whewhine ko ne ui e mau anga ke les maka heni. Ke langi mua eki. Ke whia o e pia whini. Ko e lotu i au mau whai, he loto, hanga maarie. I he hua whai kuna sisu kalaisi ko alo ko mau wha mo ui e meni. Kau sedeti whamalo lahi atu. Ai ko ngā mamafa, ko ngā mahuinga. Ko hiko tau hiki a ke ai ki tahine o ona e aho. Ki he eiki ko tu o wāniu. Whamalo atu e lot lelei ko kamata ati. Whahake tau whamalo e tau paspasi mai e ko ngā. Ko konga hanoa, ko kore atu heni. Ko lea tēni te tau whanofnof lewe tau kawa. Ko e minit peta. Ko mōtoro koe kau matapure o ku lue whakamamari e whakahauhau eiki hange ko au. Lue ke vame. Ko uhi o whiema o pite tau vame ki whakahoko tau whatongia koe. Ko lea mua ke DJ tae mai ki fo I half e whasipi. Taim ta tau peo whanofnof lewe alofi. Ko hi kai hoko atu ai konga mamafa o I aho koeni ko I kawa ia o hola kia mea lava ki aho. Aku moe lupe kapai tau aka e pasi tuli mafura I he maimoni na e kalui muka. Owana atako ko te fie matamu aka mane koe wiki e lohua. Koe moana pe hano ki tapu.
Pamalo ato. Tau aloen ke konga. Hanoa. Ladies and gentlemen, it is my pleasure to welcome you to the double celebration of a 21st birthday with a Bachelor of Human Services. We're coming to a cover. Cover is a symbolic of Tonga, its land, people, culture, and traditions. It brings the past into the future and binds them together. Throughout the Pacific, Kava is the ceremonial drink that marks friendship, achievement of milestone in life, and unity. Let us put our hands together to welcome Kamea Christina Toki Jr. Tata ke pahoa te ki patongia koe ni ke tahana whae. Whakatula watu mai hawha. Kaya tuku mua ke ata. Ke whakahoko mau whatongia
I he aho maho inga koe ni. Ka koe fia. O kutai hana tatau. O kumapuna puna i ho mamafu. O kumaukole. Ka tupo whainga mareka ni he kamata ho mau whatongia. O whanga whae. Ka ko ukole hene. I he PJ. Ka taki mua. O tai ha fo e whasi. Kai mea mai. E mau whanau tama. Tahine. O hola ki haa mea. Rawa kei au Kristina Chinia. Puke hifo, marui. Ko hio kei toi rahi. The night is still young. Sei maile. Tahine, hola kia mea. Kei e whahao fwai. He ko mea mai me kua vai o whatoto. Fua mama ko rongo molo to. Siho! Ka moe hala ko takalaua. Ta baba mo kula. Tuku atu komo taimien. Malo. Ege whai o tau whatongia. Kamore at kau hufanga at pe tala whak ko whai. Oro whamalo e ko whai e tak whine e whai whekau. Whai e tau whawhetai o tua mafi. Tata anak ki tau tole ki whawhonga koeni. Malo ko whai ho tau tala he whine e whai whekau. Kamore ka tuka ki maua mo kula. Ki whakakakato e tala si o tau whanua. Takatumu maha tangata. E ngā ue ke whakatuuta. Takatumu maha tangata. E ngā ue ke rau. Whakawhetai e whakapuaka. Whakawhetai e wheumuhula. Whakawhetai e tokakawa. Lava. Moa ke ngā ue. Tokakawa e tā. Whakawhetai e tokakawa. Umuhula e tā. Whakawhetai e wheumuhula. Wakahula e tā. Whakawhetai e whakapuaka. Takatuma tangata.
Whalerei mai tau toua. Ia te mai. Tau he kawa. Ie ke he toua. E whakakakato ako tau whatongia. Ari keki. Kai e vai ku pato. Tiki ki ngali mo aho. Ai te pato pe aho tu ai baka. Mani. Ua tuki. Tuku atu. Tuku maari e pe kai paru. Voi! Vai! Kalawa o peto wa ho kamisi. Tapa. Vai taha! Tau que vai! Paru, de whakatatau! Ai ane moe whau! Whakatapu ke hawhio e tuai o tau loto lotonga. Whakatulou ki e pangai o kula kai maata pā. Whakatapu atu ki e whahu kai toi whewia ao ni. Hola, que ha mea la. Não. Ka maa whanga tō whawhini. Ko e tapu ki hola, ki ha mea junior. Le whakatataha i mai ki tau tōru ia honi. Kai tuku mua ke whakakakato hoku whatongia. Kia mea vai ko whatoto. Whakawhetai, hokurang mai e ia honi.
Ke kua whai mea la lahi a si hova. Ia ki roka whare masipa koe. Tuku pēka tala noa. E merine. Tuku pēka kolo i he whamiri tai loa. Kalau koloa hala. Lamanga ikai. Kalawako. Koyai pe. Yai pe ki me ua na whatoka nga. Ye ki whamiri koin. Koi kai toa maunga kres. Pea moe tokanga. Ki e whanua. Koe ahon. Ua pe. Mau hoa ki e. Lolo harai walu ki a koring toki. Mau e whanau pe ua. Ko taha ni utau he ni ai ahoni. Hola ki ha mea. Toki. Junior. O kutala noa ua pe o tau aho. Ko tau whakawhetai, i he tau hea o tua ko whai maana. Haka sia ono tau o fulmata. Mo e toe whakakoloa ko whai he o tua maana. O maua e tunga whakako koe. Sa ko te ai ke si e tau whakawhetai o ko whamiri. Hola lahi. Ko te ai ke whakasisi e tau whakawhetai. Langa e kumana tu e honi. Ki a ki tala noa he wholofola. Urua ki tala ni kani. Wahe wha. O kui ai e vesi hiva mo e vesi hongo furu. O ku tala noa ki a ki tangata e ki tae iloa. Kono ingo ako sia pesi. O ku sisi au pito ke tala noa e koni. Te sisi hono malanga e ngai whare lotu. Ko hia ko tala noa tae iloa pe ia. Ko hange pe ko e tupu. Ai fina mui kon. Peia family tae ilo. Kamaya e mea pleua. Nai kai haasi e toko taha ko ni e fofonga si hovaki ai. Vahe ulu aki ki e vahe hiva. O ki ai e tau tangata e ono ngea tupu. Mei mua ki mui o kutu loto ai e tala noa e toko taha ko ni. Kai loa e me ta halako. Hala tu Maria, hala koloa. Kana ne kai hasi fofonga si oma. Ko hinga na ne kai hasi e fofonga si oma. Ke na ne kole pe me ai ua. Mea pe ua. Si hoa, whakamore ka e taha atu. Hoku konga whanua. Ki whakalahi mai hoku konga whanua. Ko hono wa o tua Israeli. O mi mua honi ma. O mi honi ma ke ne malu iau. Ko kore ia o ia honi. Me fuma vai ko whatoto. Whakawhetai ko tari lotu a Sihova.
Kone whao atu. Kone whao atu e tūnga tai loa. O ki whaami masima kone. Whakawhetai kono ni mawha. O kune. Whakau si aia hola, tini aia honi. Kene au si hano tau o furu mataha. Ako whakawhetai ia hoi honi. O whalahi atu ki o use pani te o whanga. Koni toke. Kau mau whangatua whawhine. Ia moi whaamiri ku tawa pe. Ia me loro halai wai. Tuku keu whangao si aki. Aki tala monu ko ini. Kia hola. Ko foi lea ko maani oni pe boi mo oni. Ko no tohi i herea whakasi ai nā, ku tohi aki a ko whika pe ua. Tau tara noa pe ua. Ko whika ua ki, ko whika o lam. Whika hano wā, ko whika o tokata. Ta ko anga i tua ngo whika no tohi i he whika whakasi ai nā. O ku whakapūlou i he whika koe o e lami. Ai whika koe o e tangata. Hola! Koe tala monu ia me funga vai ko whatoto ke te koe. Whakatawa ke moe lami. Moe whika whakalangi ko ia. Kene ufi ho whanonga. Kene whanonga mo ia me ne tataki koe. Mei heni. O a venga tanga o whanonga. O whalahi atu ka mutolo ko toa peo tau i whareni. Ja mei funga vai ko whatoto. Lebre vai maranga. Kau tatau atu. Mapidolu tuke upaya tuaki whakamalo. Kongo i fia au ki tau latoni. Malo. I e tau au sia ahu te he. O kakato he ahoni. A tau e o fulmata. Awa uhanga o whaka orunga ki petnenu e kare. Malo. Ke tapa. Le whana mea le rei kia teia. E a kune tala mo fua ki o reo e mō peri kotoa ho me. Fia au ki e ahoni. E ahoni ku tau mamata tonu ke tenga na ke hanga tō. E utu i ahoni. Mālo e tau tam. Mālo e whakaiki i tam. Kono i kai tainga e fia. Ai tōtaha ko toa pē. O kuna ualolo e malu e whare koe. He kai te uwhalolo ha mea. Kai tuku ke hoko ate fia e un whami. Koe ahoni ko tau koe maalari ai hai kuna kafa ko whai hola. Koe University o Awalani kia te au koe tālafu ia koe esi afi mea i ngai tōtangata. I ahoni o kaua hola on esi mai a. O ulo e tafu e afi koe ake ulo. I e loto whare o mre ana ku kawumata. Pea pehe ki e loto whare, reis lia mo sinawa. E māmangi ai e funga whato. E hiria ki monga lawa ku konga talau ke māmangi ai o wha. Kauia, i e kuna kafa, o tau mātai a hoi. Tau fia au ki tō toni. Ka mālo ake te koi. Malo e tau whanau, ngas whanau. Hoko ia kwa mea ke tau whiwhia kātoa e honi. Rewa malaka e honi. Katu maha tangata.
Ainga. Holo peo mo mea ka tau sio ke tala ho tau whanua he ahoni. O hai o kune tā e whono. A hola ki ha mea Junior. Ko hono taimi eni. Ka taki o mea mai o tā ho whono. O tā Ko tau tala aia. Mea tahi ni aho. Io, mo kuonga. Tau e whono ia koe nia he tahene whahu ki tua ka tā pangai. O mai, Paula. O mai tau e whono ka tau e mau. Tau hiki. Tau e whono ka tau ke wara. Ona ki o whakatau. Tau e bola. Mai again, hola camera Junior. Au, o lawa kawa, ko kawa fia, ko kawa toa ko kawa whakawhetai, ko kawa hallelujah. I pātai ko kawa whakawhetai. Kaba pohe. Abia mahala tu dotas. Au. Abia mas tu ke hau. Kaba pohe. Abia ma boy. Kaba
Kawa kohe. Avea mama na to. Kawa kohe. Avea makorini. Kawa kohe. Ayo hit ma. Kawa kohe. Avea bato ke mona. Kawa kohe. Avea mamefi. Kawa kohe. Fuanga kawa kene kawa. Kawa kohe. Awia. Kawa. Avea batang kawa. Wah, mengatangkan mau kawa. Malo. Malo apito mau kawa, malo ka mas tol tung kaya, makutalau. Palangi-langi ako tahi de koni. Ang kau kata hape ngai malanga. Mo gulungi mo ngatalau pela vai ko fato to. Malo ngawe. Dike towa. Mali. Dike towa. Sai. Me atua dan gola ki olung aha ki fast DJ. Tawaya ka fia. Halo. Ofala ya te vai fato to. Who
Alo. Malo e kaho ko katongi a mama fa ko i. Pe mo ne tala ka pa we kai a kava he kai ma opo e tau no fa fonua. Ka go wi ko ha e kava fa ma opo tau tolo. Pe ko ka kato ai tala ho tau tu panga. Ko lava ai kava mahu inga a ko i. Hinua ia hola ki ha mea, lava ke aho Christina Toki Junior. Io, ko i ku inu o i kuna, pa wai wha malo lahia. Te tau hoko atu ki he konga hoko, ka he taim ta tau peo ko whaam ki tau tulturi ki he tau taimia. Ko e ko kore atu ki he